Ярай, дәресебезді башлайық, вақыт кетіп бара. Бұл дәрістердің бүтәһенең дә темаһы әкият яҙырға өйрәнәм дип атала. Клуб юных писателей и поэтов проекты бұл асылған Өфө районының балалар ижады йортында асылған. Айрым сайты бар. Беҙ яҙыусылар башҡорт һәм рус телдәрендә үҙебеҙ белгәндәрҙе балаларға һөйләйбеҙ. Башҡорт телендә мин һөйләйем, яҙыусы Лилия Ҡәйепова, Лилия Һаҡмаров булам. Бөгөнгө дәресебеҙҙең темаһы геройҙарҙы һөйләшергә өйрәт дип атала. Беҙҙең әкиәт геройҙары ниндәй телдә һәм нисек һөйләшәләр икән? Бына шул турала барасаҡ беҙҙең һөйләшеү. Кемдәр килгәндәрҙе менә алабыҙ. Һаумыһығыҙ. Әҙерәк бөгөн ни өсөндөр бәйләнеш бик һәйбәт түгел тип әйттеләр. Бер ҙә борсолмағыҙ. Ошо клубтың сайтына инһәгеҙ, онда ссылкалар бирелгән була. Бөтә беҙҙең дәрестәрҙе үҙегеҙҙең буш ваҡытығыҙҙа ла ҡарай алаһығыҙ аҙаҡтан. Әммә ошолай онлайн ҡараған ваҡытта һеҙ үҙегеҙҙең һорауҙарығыҙҙы бирә алаһығыҙ һәм шунда уҡ ниндәйҙер файҙалы кәңәштәр алып, әкиәтегеҙҙе яҙа башлай алаһығыҙ бит инде. Шуның өсөн һәйбәт. Бына хәҙер бөгөн беҙ үтәсәкбеҙ инде геройҙарҙың теле тураһында. Сөнки, ни өсөн мин был теманы алдым? Сөнки ҡайһы бер әкиәттәрҙә, бына мин үҙем уҡыған инде башҡорт телендә һәм ниндәйҙер конкурстарға килгән әкиәттәрҙе уҡығандан һуң, шундай бер ҡыҙыҡ күренеш таптым инде. Күп кенә әкиәттәрҙә геройҙар бөтөнләй һөйләшмәйҙәр. Ниндәйҙер хәл ваҡиғалар тураһында күп кенә яҙыла, әммә уларҙың һөйләшкәне яҙылмай инде. Әкиәттә ысынында ул һөйләшеүе, геройҙарҙың һөйләшеүе бик мөһим. Сөнки ул үҙенең ошо теле аша, үҙенең әйткән һүҙҙәре аша кемгә өндәшә, шул кешегә ҡарата үҙенең мөнәсәбәтен аса. Ул шул кемгә өндәшә, шул геройҙы ул нисек ҡабул итә? Оҡшатамы, оҡшатмаймы? Ниндәйҙер ҡурҡамы, йәки ҡурҡмаймы? Бына шуларҙың бөтә хистәрен дә ошо һөйләгән һүҙҙәренә һалырға була. Һәм әгәр ҙә һеҙ ошо диалогтар һәм әйткән геройҙарҙың әйткән һүҙҙәрен ҡулланһағыҙ үҙегеҙҙең әкиәтегеҙҙә, әкиәтегеҙ йәнлерәк килеп сыға һәм тыңлаусыға ҡыҙығыраҡ була. Йәнә лә ул бер аҙ ҡыҫҡарта инде теге, нисек әйтәйем, йөкмәткеһен ҡыҫҡарта, яҙыуҙы ҡыҫҡарта. Сөнки бер 2-3 кенә һүҙ менән ул күп 3-4 һөйләм яҙа торған һөйләмде лә аңлатып әйтеп була. Һүҙҙәрҙе дөрөҫ итеп һайлаған хәлдә инде. Мин бына үҙем уҡыған ваҡытта, уҡыған саҡта инде әкиәттәрҙе, мин башҡорт халыҡ әкиәттәре буйынса күберәк һеҙгә һөйләйем инде, сөнки ул халыҡ әкиәттәре һеҙҙең кластан тыш уҡыу дәреслегендә һәм туған тел дәреслектәрендә барһа ла бар. Шул әкиәттәргә таянып ҡына һөйләргә тырышам инде. Бына шуларҙы уҡыған ваҡытта мин шуларҙы айырып алдым инде. Ниндәй телдә һөйләшәләр беҙҙең әкиәт геройҙары? Нисек һөйләшәләр? Бына бер ҡыҙыҡ үҙенсәлек таптым, ебет. Әйтәм бит инде, башҡа әллә ни әҙәбиәт юҡ уҡырға. Мин күберәк үҙем уҡыйым да, үҙем шундай һығымталарға киләм инде. Ул әкиәттең геройҙары бөтөнләй таныш булмаған мына бер герой китеп барала. Герой ул ниндәй герой булырға ла мөмкин? Кире герой булһа ла, ыңғай бөтәһе лә герой тип атала тип әйттек бит инде. Әкиәттең геройҙары. Был теге батырҙар тураһындағы герой ғына түгел. Ул
хайвандар тураһындағы әкиәттә лә барыбер герой дип атала. Персонаж тиһәк тә була, персонаж рус һүҙе, шуға мен герой дип алам инде. Шунан ошо герой бөтөнләй таныш булмаған икенсе бер әкиәттең героен осратһа, ул ниндәйҙер һүҙ, теләк әйтергә теләһә, һаулыҡ һорашып тормай. Бына ошо әкиәттең телмәрҙәрендә күбеһендә бөтөнләй һаулыҡ һорашыу тигән нимә юҡ. Мин быны шулай дип аңлатам инде, сөнки һаумыһығыҙ, һаумы тип әйткәс бит инде, теге ул һаулыҡ һорашҡан, кемдән һаулыҡ һораша, шул кеше үҙенең ниндәй хәлдә икәнен һөйләргә тейеш, хәле һәйбәтме, насармы икәнен әйтергә тейеш бит инде. Бына уларҙы әйтә башланы һине, ул әкиәт тыңлаусының фекере тарҡала. Һәм ул икенсе яҡҡа сығып китә бит инде. Әкиәттә иң мөһиме бер маҡсатты алаһың да, шул юл буйлап китеп тик бараһың. Бер ҡайҙа ла ситкә тайпылырға кәрәк түгел. Сөнки ситкә тайпылғанда ул әкиәт тарҡау килеп сыға, аңлашылмай. Бер әкиәт эсендә 2 әкиәт, 3 әкиәт булып китә. Бына шуны онотмағыҙ, яраймы? Шунан һуң бына был һаулыҡ һорашмау тигәндәрҙе мин һәр бер ошо үҙем тапҡан ҡыҙыҡ һөйләшеүҙәрҙе таптым да, уларға миҫал һеҙгә килтерәм хәҙер. Бына Урал батыр әкиәтендә бит, ул әкиәт эпосы түгел, әкиәттә. Бына Йәншишмәне барып таба бит инде Урал батыр. Шунан шуны тапҡандан һуң ул күрә инде, дейеү ята нейҙә, Йәншишмә сылтырап ағып ята ти. Шунан һуң хәҙер дейеү уны һаҡлап ята икән ти. Хәҙер Урал батыр ул алыҫтан, күҙ күрме ерҙән үк, алыҫтан дейеүгә яҡын барылмай бит инде ул, ҙур булғас. Ул һаулыҡ һорашып тормай, бына нимә тип әйтә. Эй, дейеү, юл бир, мин Йәншишмә һыуын алырға килдем, тип әйтә. Тип һөрөнләне ул. Әйтеү генә түгел, һөрөнләй, ҡысҡыра. Шунан дейеү бер ҙә иғтибар итмәй, бының һүҙен ишетмәгән һымаҡ тик кенә ята бит инде. Ул был егет берҙән был ошолайтып һаулыҡ та һорашмай ҡысҡырып әйтеүе егеттең батыр икәнен күрһәтә. Һәм дейеүҙең тик кенә ятыуы ул һынап ҡарай бит инде. Был нимә эшләр икән аҙаҡтан, хәҙер нимә эшләр икән тип шуны һынап ҡарай бит инде. Ана шуларҙы шулайтып ята биргәс, был Урал батыр бер ҙә аптырап тормай, әҙерәк көтөп тора ла, яуап бирмәгәс инде, алыштанмы, сабыштанмы ти. Бына шул алыштанмы, сабыштанмы, шундай һүҙ бит, ул теге 2 һүҙ инде, икеһе лә нисек әйтәйем икән, хәрәкәт, эш хәрәкәтте белдерә торған һүҙҙәре бит, теләкте белдерә торған. Алыштанмы, сабыштанмы тип әйтә. Алышҡын киләме, әллә сабышҡын киләме тигәндә әйтә инде. Ана шул һүҙҙәр батырҙар тураһындағы әкиәттәрҙә бик йыш осрай. Уны ана шул иң батыр, иң төп геройҙар әйтә инде. Шул мына шулай итеп әйтеүе, ул батыр икәнен аңлата бит инде. Хәҙер, мәҫәлән, Аҡъял батырҙы ҡарайыҡ хәҙер. Бында мин китапта билдәләп ҡуйғанмын инде. Аҡъял батырҙа бит хәҙер Иргәйел үҙе бер ҡарыш, һаҡалы 1000 ҡарыш ҡарт ишекте туҡылдата ла, хәҙер инәм ти бит инде. Өйгә ошо инерҙән алда, мына хәҙер шул ерен уҡыйым, мына ул әкиәттә яҙылмаған. Урман батыр өйҙә ултыра ине, туҡылдатты ла, ишекте асып ебәргәйне, килеп улай тип ҡына яҙылмаған. Мына улар һөйләшәләр, ебет, ишек аша ла һөйләшәләр. Тыңлағыҙ әле. Урман батыр, кем ул? Тип һораны ти. Шунан яуап бирәйен, мин ҡунаҡ тигән тауыш ишетелгән тыштан. Ҡунаҡ булһаң ин тигәндә, Урман батыр ишекте асҡан. Ул ҡыҫҡа ғына һөйләшәләр. Ҡунаҡ булһаң ин. Кем һин, нимәгә килдең тип һорамай.
Қараһа, уның алдында үҙе бер ҡараш Иргәйел ҡарт тора, ти. Хәҙер Иргәйел әйтә: «Мине күтәреп индер», тигән был ҡарт. Бына һеҙ күҙ алдына килтерегеҙ, урманда сит бер өйгә ишекте туҡылдаттығыҙ да, килеп инендегеҙ икән, ти. Шунан килеп ингәс тә, ишекте асып ебәреү менән, һеҙ үҙегеҙ ҙә һаулыҡ һорашмайһығыҙ, бит. Бына һаулыҡ һорашмай тинем бит инде, бит. Шунан һуң, мынау был Урман Батыр ҙа ул кеше менән һаулыҡ һорашмай. Шунда уҡ нимә кәрәк, ниндәй эш хәрәкәт кәрәк, шул турала һүҙ бара. Мине күтәреп индер. Ул был айтып әйтеүе, ибет, ул ана шул геройҙың, Иргәйелдең инде, Иргәйел ҡарттың, ни тиклем теге башҡортса бер мәнһеҙ тигән һүҙ бар инде, мәнһеҙ, үҙен бик эре тотҡан, ул нимә теләй, шуны ҡысҡырып ҡына, гел генә бойороп ҡына эшләтә торған бер кеше икәнен аңлата бит инде. Ул шунда уҡ беҙҙең алда кире образның, кире образ килеп баҫа бит инде. Мине күтәреп индер, тигән был ҡарт. Шунан һуң, ул әле ул ғына менән бөтмәй, ул Урман Батыр теге ҡартты өйгә күтәреп индергән. Был ҡунаҡ булғас, беҙҙең башҡортта йола бар бит инде. Уларҙы ихтирам итеп, ул нимә тип әйтһә лә үтәргә кәрәк тигән. Ул күтәреп индерә, ибет. Күтәреп индергәс, мине түргә ултырт. Тағы ла шул уҡ бойороҡ һөйләмен әйтә бит инде. Бына шуның шикелле, бына бөтә ултыртып уҡып тормайым бында, бына ҡаҙан тултырып ит бешергәнһең икән, миңә ашарға бир. Ул шулайтып талап итеп кенә бөтә бешергән итен ашап сығып китә бит инде. Бына ошо 2-3 һөйләм генә бер-береһе менән әйтеп һөйләшеүенән дә беҙ күрәбеҙ инде был ҡарттың ниндәй герой икәнен. Кире герой бит. Ул тыңлап та тормай, тәртипһеҙ, әҙәпһеҙ, гел бойороп ҡына һөйләшә. Бына шуларҙы күрһәтер өсөн беҙгә шундай һүҙҙәр менән һөйләштергән. Был геройҙы һөйләштерәләр әкиәттә. Шунан тағы ла бер үҙенсәлегенде ошо әкиәт геройҙарының һөйләшеүендә инде улар бер үк һүҙҙәрҙе ҡабатлайҙар. Күп кенә ҡабатлайҙар инде. Бына мин хәҙер һеҙгә Үгәй ҡыҙ тигән, элек тә беҙ тикшергәйнек ул әкиәтте. Үгәй ҡыҙ әкиәтенән ниндәй һүҙҙәр күп ҡабатлана икән, шуларҙы әйтәм. Был беҙҙең әкиәт яҙғандағы һүҙҙәр менән һеҙ бутамағыҙ. Беҙ үттек бит инде борон-борон заманда ти тигән һүҙҙәр, улар түгел. Был бында беҙ әкиәт геройҙарының һөйләшкәнендәге һүҙҙәр тураһында ғына һүҙ бара. Шул турала ғына һөйләшәбеҙ. Бына хәҙер үгәй ҡыҙҙа Гөлбикә менән Миңлебикә бит инде. Хәҙер Гөлбикә йомғағы тәгәрәп китә лә, йомғағы артынан сығып китә бит инде. Беҙ әйттек бит инде, 3 тапҡыр ул ниндәйҙер һанауҙы нимәлер үтергә тейеш бит инде. Хәҙер бына беренсе тапҡыр ул бер кешене осрата ла, хәҙер былай дип һорай. Йомро-йомро йомғағым тәгәрәп киткәйне. Шуны күрмәнегеҙме? Тип һораған. Ул бында әкиәттә шундай ҡыҙыҡ жанр ул. Ул кешене бит, бына бигерәк тә балалар тыңлай бит инде. Ул һөйләшергә өйрәтә. Яңы һүҙҙәр өйрәнергә ярҙам итә бит. Шунан ул теге бына йомро-йомро йомғағым, ул шиғыр һымаҡ яңғырай бит инде. Шундай матур ғына шиғри һүҙ индереп, йырлап әйткән шикелле һөйләшә бит инде беҙҙең геройыбыҙ, бит. Ул үҙенә күрә әкиәткә йәм өҫтәй. Бына былай дип әйтә ул: «Йомро-йомро йомғағым тәгәрәп киткәйне, шуны күрмәнегеҙме?» тип һорай икән. Теге кеше былай дип яуап бирә: «Анау яҡҡа бер йомғаҡ тәгәрәп китеп бара ине, шул булғандыр әле һинең йомғағың», тигән уға осраған бер кеше. Шунан Гөлбикә шул яҡҡа табан барған, бара торғас һыйыр көтөүен сөйөнә осраған. Бына тағы ла ҡабатлана: «Йомро-йомро йомғағым тәгәрәп киткәйне, шуны күрмәнегеҙме?» тип һораған. Бында әкиәт яҙыусы бер ҙә Гөлбикә тағы ла ул кешенән йомғағым тәгәрәп китмәнеме тип һораны тип яҙмаған. Ул шул уҡ һүҙҙәрҙе яңынан ҡабатлаған. Тимәк,
ошо әкиятте һөйләп торучы балага ошо йомры йомгагым дигән матур һүҙҙе башына һеңдерергә теләгән һәм күп итеп әйткән шуның өсөн. Иҫендә нығыраҡ ҡалһын ошо йомғаҡ образы тип уйлаған инде. Бына шулай итеп ул хәҙер тағын көтөүсе шул уҡ әйтте. Теге юлы анау яҡҡа тигәйне бит, анау яҡҡа бер йомғаҡ тәгәрәп китеп бара ине тип әйтә. Бына беренсе һүҙе анау яҡҡа. Хәҙер был икенсе көтөүсе әйтә инде, бынау яҡҡа бер йомғаҡ тәгәрәп китеп бара ине. Тимәк, анау яҡҡа тип әйтһәң дә дөрөҫ, ибет. Бынау яҡҡа тип әйтһәң дә дөрөҫ. Бына ике һүҙ булды, өйрәндек, ибет. Ике төрлө беришерәк мәғәнәле ике төрлө һүҙ булды, ибет. Шунан хәҙер өсөнсө тапҡыр киттек. Өсөнсөһөндә йылҡы көтөүсеһенә осрай. Хәҙер йомғағым тәгәрәп киткән, шуны тағы ла ҡабатлай, ибет. Шунан йылҡы көтөүсеһе әйтә, ана теге яҡҡа бер йомғаҡ тәгәрәп китте. Бына иғтибар итегеҙ әле. 3 төрлө яуап бирҙеләр, шулай бит? Бер иш итеп яуап бирмәнеләр. Ул бер иш итеп һораны ғына, йомғағым тип яуап бирҙеләр. Береһе әйтте, анау яҡҡа тине. Икенсеһе бынау яҡҡа тине. Өсөнсөһө ана теге яҡҡа тине. Бына шул бәләкәй генә бер әкиәт эсендә бала 3 төрлө һүҙҙең 3 төрлө яңғырашын ишетте. Йүнәлеш бирә торған һүҙҙәрҙең инде. Анау яҡҡа, теге яҡҡа, бына шундай һүҙҙәрҙең инде. Бынау яҡҡа, бына һәр береһе лә дөп-дөрөҫ матур һүҙҙәр бит инде. Бына шундай теге биҙәү һүҙҙәре тип әйтәм инде мин аларҙа. Төрлө һүҙҙәрҙе шул 3 тапҡыр ҡабатлағанда 3 төрлө һүҙ, бөтә һүҙҙәрендә түгел, ә бер нисә урында бер үк мәғәнәле һүҙҙең 3 төрлө синонимен тип әйтәйем икән инде ҡуйһағыҙ, ибет, ул әкиәт йәнлерәк була, йәмлерәк була һәм уны тыңлауы күңеллерәк була. Кешеләр яңы һүҙҙәр өйрәнеп ҡалалар бит инде. Шунан бына бер үк һүҙҙәрҙе ҡабатлау, һаулыҡ һорашыу юҡ, бер үк һүҙҙәрҙе ҡабатлау тигәндә тағы ла бар беҙҙең бына бер әкиәт инде, үгәй ҡыҙ әкиәтен тағы ла ҡара. Үгәй ҡыҙҙа тағы ла бар бына ошо һүҙҙәр, хәҙер әйтәм, был яғында. Ул әйтә, бына Гөлбикәгә лә, Миңлебикәгә лә теге әбей бер үк эш ҡуша. Бер үк эш ҡуша, шул эште ҡушты тип кенә әйтелмәй, ошо әбейҙең һүҙҙәре килтерелә. Бына иң беренсе Гөлбикәгә ул әйтә, мине ҡарарһың, ашарға, эсергә әҙерләрһең, эш табылыр ул ҡыҙым, эшләйем тигән кешегә. Тей бит инде бит, Гөлбикә быға риза булған. Иртәгеһен әбей, келәттә тары ярмаһы булыр, шуны килегә һалып төйҙә, ононан ҡоймаҡ ҡой тигән. Бына ул был ҡыҙҙы ул тәүге күргәндән үк шул тиклем яратып ҡабул итә Гөлбикәне. Гөлбикә егәрле ҡыҙ бит инде. Һәм уға шундай йомшаҡ итеп, матур итеп, оҙон итеп, матур аңлата бит. Хәҙер киләйек әле шул уҡ һүҙҙәрҙе, ул мәғәнәһе шул уҡ ул, әммә иғтибар итегеҙ, нисек айырыла. Шул уҡ һүҙ эштәй бетәй Миңлебикәгә нисек тип, нимә тип ҡуша икән? Ҡана ҡарайғыҙ. Хәҙер. Бына хәҙер. Әбей Миңлебикәне лә һанап ҡарамаҡсы булып, миндә 1-2-3 көн торорһоң да, шунан ҡайтып китерһең тигән. Ҡыҙ риза булған инде. Ул байлыҡ алғыһы килә бит инде. Шунан әбей былай тип әйтә. Ҡыҙым миңә ҡоймаҡ бешереп бирһәнә тигән. Ул теге тары ярмаһы китереп, уны төйөп, бешереп бир тип әйтмәйем, оҙон итеп, ибет. Миңә ҡоймаҡ бешереп бир кенә ти. Был нимә тип әйтер икән тип һорай бит инде. Шунан Миңлебикә былай тип яуап бирә. Нисек бешерергә һуң уны ти? Ул берҙе һанап ҡараны ла, ибет, нимә тип әйтер икән тип, ул тәүге. Шунан был Миңлебикә шул ҡоймаҡты бешерә белмәйем тип әйтте бит инде, ибет. Нисек бешерергә тигәс, тимәк ул белмәй ҡоймаҡ бешерергә. Шунан әбейҙең алдан уҡ был ҡыҙҙы күргәс нимәһенеләр оҡшатмаған бит инде. Шуға ул ҡыҫҡа ғына әйтеп һанап ҡарай. Шунан һуң үҙенең ошо итеп әйткәне ысынлап та дөрөҫ икән, был ҡыҙ ялҡау икән дип белә лә, нисек бешерһәң дә ярай тигән әбей. Бына ул әгәр ҙә Гөлбикә, бына тәүҙәге егәрле ҡыҙ ибет, уны нисек бешерәһең
бешерергә һуң тип һораһа, ул Гөлбикәгә лә бәлки шулай дип яуап бирер ине, нисек бешерһәң дә ярай дип. Ә был Миңлебикә шулай дип һорағас, уның йәне көйәлә. Менә уның йәне көйәлә шулай дип, ул әйтеп бер нимә лә яҙылмаған. Менә тыңлағыҙ әле. Ҡыҙым миңә ҡоймаҡ бешереп бирһенә тигән. Ә нисек бешерергә һуң уны тип һораған Миңлебикә. Нисек бешерһәң дә ярай тигән әбей. Менә 3 кенә һүҙ ибетәй, бер-берһе менән һөйләшкән. Шул мин һеҙгә әле оҙон итеп шуны һөйләргә була ибет, теге проза теле менән. Ә был диалогта бер-берһе һөйләшкәндә, ана шул бер-берһенә ҡараған мөнәсәбәттәре, был ҡыҙҙы яратмағаны тиҙ генә беленә лә ҡуя. Менә шундай ниҙәрҙе һеҙ ҡулланығыҙ әкиәтегеҙҙә. Әгәр ҙә шулай теләһәгеҙ инде. Ул берҙән ҡыҫҡа ғына яҙыла ибет. Һәм уның бер геройҙың икенсеһенә мөнәсәбәтен оҙон итеп яҙып тороу кәрәк булмай ҙа ҡуя. Шуның менән аңлашыла ла ҡуя. Шунан ҡыҫҡалыҡ хас тинем бит инде. Менә тәүҙә оҙонораҡ итеп әйтә лә, аҙаҡтан ҡыҫҡа ғына әйтә. Менә бында ла шул уҡ бит инде. Тәүҙә матур итеп аңлатты, тарыны төйөп, шулай итеп ҡоймаҡ бешер тип әйтте бит инде. Ә икенсеһендә ул ҡыҫҡа ғына итеп әйтә. Ҡоймаҡ бешер. Бөттө шуның менән, ни бит. Шунан һуң теге Монсаяҡ, Сәйсер, уларында ул икенсеһендә ҡыҫҡа ғына әйтә. Мин хәҙер висте дип тормайым. Үҙегеҙ яйлап ҡына мин әйткәндәрҙе аңланығыҙ бит инде. Ипләп кенә ҡарап сығығыҙ яңынан, яраймы? Һеҙҙең китабығыҙҙа бар бит ул. Беренсе әйткәнендә оҙонораҡ итеп әйтә, икенсе тапҡырында ул ҡыҫҡараҡ әйтелә һәр ваҡыт. Шунан төрлө диалогтарҙа махсус өндәшеү һүҙҙәре ҡулланыла. Ул һүҙҙәр, ул теге кешенең исеме түгел, ә менә ошондай һүҙҙәр. Менә бабай, кешекәй, егет кеше, ибет, улыҡайым, әбекәйем, тағы ла кемдәр. Менә шундай инде. Менә хәҙер мин һеҙгә Аҡъял батырҙа ниндәй, нимә тип өндәшә ул теге Урман батыр, Тау батырға. Шуны ғына ҡарайыҡ та хәҙер. Ул теге шундай теге сағыу ғына миҫал ул. Шуның өсөн мин шуны алдым. Менә тыңлағыҙ әле. Хәҙер иң беренсе ул Урман батырҙы осрата бит инде. Бер урындан икенсе урынға ағастарҙы күсереп алып йөрөгән Аҡъял батыр. Урман батырҙы осрата ла, ул нимә тип әйтә? Ул әлеге лә баяғы һаумыһығыҙ, хәлегеҙ нисек, нимә эшләп йөрөйһөң? Ундай бер нимә лә юҡ ибет. Һорап тормай бер нәмәһендә. Бында ул мөһим түгел, уның хәлен һорау ибет. Шунан хәҙер был һорай. Эй, кешекәй, кем һин? Ни эшләйһең бында? Эй, кешекәй тип әйтә ибет. Кеше лә түгел, кешекәй ти. Ул Урман батырҙы ошо итеп әйтеү менән ибет, ул үҙенән саҡ ҡына түбәнерәк ҡуя тигән һүҙ. Ул алдан уҡ әкиәттә алдан уҡ теге ҡармаҡ ташлана тибеҙ инде. Алдан уҡ белеп тораһың, был кеше, менә шул әле осраған кеше, Аҡъял батырҙың батырлығына тиң батырлыҡ эшләй алмаясаҡ, уның батырлыҡтары әҙ буласаҡ, һәм бәлки ул хатта кире герой булып та ҡуйыр тигән ниндәйҙер бер уй килеп менә башҡа инде. Менә кешекәй тип әйтеүенән генә. Менә ул кешекәй, ул юҡҡа ғына шулай тип әйтмәй бит. Ысынында, ул ысынлап та Урман батырҙа, Тау батырҙа, ул Аҡъял батырға хыянат итеп, уның байлығын алып, ҡоҙоҡҡа ташлайҙар бит инде. Менә улар ысынлап та ошо кешекәй тигәнгә тура килеп ҡуя бит инде аҙаҡтан, ибет. Хәҙер менә әбекәй, бабай, уларҙы һеҙ үҙегеҙ ҡарарһығыҙ, иғтибар итерһегеҙ, яраймы? Кешенең исемен хатта белгән хәлдә лә ул егет, менә ҡуҙы көрпәс менән майын һалыуҙа, теге күсәрбей, ҡуҙы көрпәскә егет тип кенә өндәшә, ибет, егет. Ул хатта батыр, көслө булһа ла һин батыр тип әйтмәй, ул сөнки хан бит инде, ул гел кешеләргә кәмһетеп әйтергә өйрәнгән. Ул теге үҙенән юғарыраҡ кешеләргә, көслөрәк кешеләргә лә теге һүҙ менән булһа ла бирешкеһе килмәй инде. Менә шул бөтә характерының һыҙаттарын ибет, менә ошолайтып һүҙ эсенә һалырға була. Шунан хәҙер
тағы бер төрлеһе бар, сәбәбен аңлатып тормай, шунда ук үз фекерен әйтә менә геройдар, кайбер геройдар бит. Үзенең мөнәсәбәтен белдерә. Ни өчен шулай, нимәгә икәнен ул бер ердә лә язылмаган бит. Герой ул үзенең фекерен тиз генә бер ике-өч кенә һүз менән аңлатып куя. Менә Акъял батырга киләйек әле тагы. Хәзер онда сагыу гына бер мисал. Хәзер Акъял батыр бу аҙағы инде әкиәттә. Тау батыр менән Урман батыр теге байлыҡты бүлешеп ултырған ваҡытында Акъял батыр быларҙы килеп теге нидән ҡоҙоҡтан килеп сыға ла Сәмерғош менән ни бит. Ул Акъял батыр быларҙың алдына килеп сыға инде. Ну, күреп ҡала инде быларҙың шул байлыҡ бүлешеп ултырғанын. Һәм нимә тип әйтә, менә тыңлағыҙ әле. Иғтибар менән тыңлағыҙ. Был бер генә һөйләмәй бит. Бөтә Акъял батырҙың ошо Урман батыр менән Тау батырға булған мөнәсәбәтен бөтә асып һала. Ул әкиәттә Акъял батыр Урман батыр менән Тау батырҙы яратманы. Ул уларға нәфрәт менән китеп бара ине. Бер ниндәй ундай һүҙҙәр юҡ. Был хикәйәлә генә шулай була. Әкиәттә улай түгел. Бына унда ҡыҫҡа ғына була. Бына тыңлағыҙ әле. Акъял батыр бара ятһа, бер ағас төбөндә Урман батыр менән Тау батырҙың теге байлыҡты бүлешеп ултырғандарын күреп ҡалды, ти. Эй, оятһыҙҙар! Һеҙҙе юлдаш итеп йөрөгән мин иҫәр. Әҙәм аҡтағы кешеләр икәнһегеҙ. Бына ул теге 3 кенә һөйләм бит. Шунда бөтәһен аңлатып бирҙе. Оятһыҙ, уларҙың оятһыҙ икәнен бит. Үҙе шуларға ышанған өсөн үҙенең иҫәр икәнен дә аңлатты. Шунан уларҙың әҙәм аҡтағы кешеләре менән бу байлыҡ өсөн генә йәшәгәндәрен бит. Шулай итеп аңлатты бит. Тип ҡысҡырҙы, ти, Акъял батыр. Мына шулай. Ана шулай итеп теге ул һорап тормай. Мына мине нишләп, ул теге нимәле? Ни өсөн һеҙ мине ҡоҙоҡҡа өҙөп төшөрҙөгөҙ, теге арҡанымды тип, ул теге допрос ойоштормай бит Акъял батыр. Ысынында бит былай тормошта алдан һинәк ул кеше килергә лә, һеҙ нимә эшләп ултыраһығыҙ тип һорайыр ул тәүҙә. Беҙ байлыҡ бүлешеп ултырабыҙ. Һеҙ минең сығарған байлыҡты бүлешәһегеҙме? Ана шулай итеп һөйләшеп китерҙәр бит. Улай итеп һөйләшеп ултырһаҡ, оҙаҡ булып китә. Һәм тыңлаған кешегә күңелһеҙ була. Шуның өсөн фекерҙең емен юғалтмаҫ өсөн, ошо эш хәрәкәттәрҙе тиҙ генә эшләр өсөн ошолай итеп әйттерә бит инде. Менә 3 кенә һөйләм әйттерҙе. Оятһыҙ. И всё шуның менән булды. Аңлашылды. Шунан хәҙер ваҡиғалар бик мөһим булмағанда дөйөм һүҙҙәр ҡулланыла. Менә диалогтарҙа һөйләшкәндә бит. Хәҙер мин һеҙгә миҫал итеп Әминбәкте килтерәм хәҙер. Мына ул Әминбәк шул уҡ ваҡиға бит инде. Каруан менән китеп баралар. Уны теге сығарған байлыҡтарын алып китеп баралар бит инде каруан. Үҙен ҡоҙоҡҡа төшөрөп ҡалдырҙылар да, шундай уҡ ваҡиға. Шунан Әминбәк хәҙер батша булып алғас, сығып каруандың үҙенең ялсыларына әйтә. Һеҙ ти менә ошо каруанды барып табығыҙ тип әйтә. Менә мин әйткән шикелле әйтмәй ул. Менә нисек итеп әйтә. Тыңлағыҙ әле. Хәҙер. Таң атыуға Әминбәк вәзирҙәрен саҡырып алғанда, фәлән юлдан фәләнсә каруан килә. Шул каруанды юлда туҡтатып, бөтә байлығын һанап, зәкәт алып ҡайтығыҙ тигән. Мына мин нимә әйтергә теләгәнде аңланығыҙмы? Ул былай тигән: фәлән юлдан фәләнсә каруан килә. Был тыңлаусыға ла, хатта ошо ниҙәргә лә тип әйтәйем инде, үҙенә лә хатта инде ул каруандың ҡайҙа, ниндәй юлдан сығып, ниндәй сүллектә, ниндәй йомош менән ҡайҙа китеп барғаны ул бөтөнләй кәрәк түгел. Географияһы кәрәк түгел. Бына шул көньяҡтан төньяҡҡа, шул ҡаланан был ҡалаға китеп бара ине тип әйтмәй бит ул. Фәлән ерҙән, фәлән юлдан фәләнсә каруан килә. Хатта тыңлаусыға ла был мөһим түгел. Уға мөһим
ул вәзирҙәре барыбер нисек тә уны таба. Был дөрөҫ итеп ҡайҙалыр барырға әйткән бит инде каруандың ҡайҙа китеп барғаны. Һәм иң мөһиме бында шул каруанды туҡтатаһығыҙ да уның ниндәй байлыҡтары булғанын, бөтә байлығын иҫәпләп тартып алаһығыҙ. Сөнки был байлыҡтар бөтәһе лә Әминбәктең шул нигә сығарған, ер аҫтынан сығарған байлыҡтары бит инде. Бына шулай. Шулар, мана шул фәлән, шундай теге билдәһеҙлекте белдергән һүҙҙәрҙе лә ҡулланалар шул теге әкиәт геройҙары һөйләшкән ваҡытта. Бер ҙә ҡурҡмағыҙ, әгәр ҙә шулай теге ҡайҙа барғанын, нимәһен конкретно яҙырлыҡ булмаһа, әгәр ҙә һеҙҙең маҡсатығыҙ икенсе икән, уны күрһәтеү түгел, конкретно юлда икәнен, ниндәй юлда, шулай итеп фәлән юлда, фәлән ерҙә, шулай итеп ғына әйтәһегеҙ. Ул бер ҙә ни түгел, хилаф түгел әкиәт өсөн. Хәҙер етем төлкө әкиәтен ҡарайыҡ әле. Унда нимә икән? Бына иғтибар итегеҙ, һеҙгә һорау бирәйем тигәйнем әле. Әгәр яҙҙыртып өлгөрһәм инде. Ней? Хайуандар тураһындағы әкиәттә диалогтар күп була. Ни өсөн шулай икәнен һеҙ яҙығыҙ. Бына хайуандар кешенән нимәһе менән айырылалар. Шул сәбәптән ул ошонда хайуандар тураһындағы әкиәттәрҙә диалогтар күп була. Ул диалога булмаған хайуандар тураһындағы әкиәт мин әле күргәнем юҡ. Башҡа ҡайһы бер геройҙар тураһында, анда кешеләр тураһындағы әкиәттә булырға мөмкин. Хәҙер бына мин һөйләй торам, һеҙ ошонда чатҡа яҙығыҙ. Хәҙер ҡайҙа ул чат? Бына мин чатты күрһәттем, бит күренеп тора. Яҙаһығыҙ да һеҙ чатҡа яҙырға өйрәнегеҙ, кемдәр әле менә яңы килгән, бит яҙып ебәрергә, менә нимәһе менән айырыла һәм ни өсөн ошо хайуандар тураһындағы әкиәттәрҙә диалог күп була. Бер-береһе менән һөйләшеү, кеше телендә һөйләшәләр улар. Хәҙер етем төлкө. Етем төлкө әкиәтендә бына ошо диалогтарҙа нисек теге ваҡиғалар әҙләп кенә, яйлап ҡына үҫеп китеп бара. Ана шуны күрһәтергә мөмкин әкиәттә. Бына тыңлағыҙ әле. Хәҙер был иң беренсе, беҙ әйттек бит инде, иң алда оҙон итеп әйтелә лә, әгәр ҙә шул уҡ ваҡиға тағы ла бер тапҡыр ҡабатланһа, был юлы ҡыҫҡа ғына итеп әйтелә. Бына хәҙер беренсе тапҡыр был төлкө үҙе алдай бит инде, мине бурһыҡтың балаһы тыуған, шуны исем ҡушырға саҡырҙылар тип, ул үҙе өй башына менеп май ашамаҡ була бит инде, батмандағы майҙы. Хәҙер бына шул хәл инде. Хәҙер былай була. Хәҙер ҡайтҡас инде, был өйгә инде, ошо йәнәһе лә бурһыҡтың балаһына, ул ысынында бурһыҡҡа бармай бит инде. Нимә тип һорайҙар? Нимә менән һыйланылар үҙеңде? Һорайҙар бит инде. Был хәҙер һөйләй, ҡурылған ҡаҙ, тултырылған тауыҡ, һары май менән тип яуап ҡайтарған да төлкө ирендәрен ялап ҡуйған. Ашаған бит инде, бик шундай довольный әйтә бит инде. Шунан һуң, ниндәй исем ҡуштың? Тип һораған эт. Баш бала тип яуап ҡайтарған төлкө. Баш бала. Бына иғтибар итегеҙ ошо һүҙгә. Сөнки ул иң беренсе башын башлап ашаны. Батмандың өстән бер өлөшөн ашаны бит инде, өҫтөн ашаны. Шуға баш бала. Бында юмор тип әйтәйем икән, халыҡ юморы ла бында килеп ҡушыла. Ул һүҙ уйлап тормай, әллә исем уйлап тормай, бит. Мәҫәлән, баш бала тип инде, теге кем дип исем ҡушаһың? Бурһыҡтыҡын. Бурһыҡ бай, манда. Шулай итеп, берендәй ҙә исем уйлап тормай, бит. Баш бала тиҙә ҡуя инде. Ниндәй исем ҡуштың тиһә. Сөнки әгәр ҙә ниндәйҙер бер кеше исемдәрен әйтә башлаһаң, ул исемдәр әлеге лә баяғы тыңлаусының фекерен ситкә алып китә. Баш бала тигәс, был уйлана башлай бит инде. Ни өсөн шул баш бала тип ҡушты икән тип. Әле уйлай ғына. Хәҙер дауам итә. Шул уҡ хәл яңынан ҡабатлана. Хәҙер икенсе көндө төлкө
тағы ла исем ҡушырға барырға кәрәк. Икенсе көндө ул сығып, тышҡа сығып, ишекте туҡылдатып, икенсе бурһыҡ булып, һөйләшеп тормай, бит. Шунда уҡ миңә тағы исем ҡушырға барырға кәрәк. Мына күрәгеҙме, ҡыҫҡарттыҡ, бит. Ҡыҫҡарҙы тиҙ генә. Шуның һеҙ өйгә килеп ингәс, берәү ҙә унан нимәлер ашаның тип һораманы. Шуның төлкө әйтмәне, мин шуны ашаным, май ашаным, ҡаҙылы. Тағы ла быныһы ҡабатланманы, сөнки ул бик мөһим түгел. Иң мөһиме бында ошо баш баланың исеме. Мына тыңлағыҙ әле, яңы тыуған балаға ниндәй исем ҡуштың? Уртансы, мына беҙҙең ваҡиғалар һаман үҫә бара, бит. Хәҙер был уртаһына барып етте. Шул ваҡытта бала тыңлап ултырған кеше тейгенде, әкиәтте, ҡылт итеп иҫенә төшә инде. Беренсеһен баш бала тине, икенсеһен урта. Тимәк, был баланың исеме тураһында һүҙ бармай, майҙы күпме ашағаны тураһында һүҙ бара. Тәүҙә ошолай өстән бер өлөш өҫтөн ашаны, хәҙер уртаһына етте. Хәҙер бит ашап бөтөрә бит инде тип уйлай башлай. Өсөнсөһөн нимә тип ҡушыр икән? Күрәгеҙме, фекер үҫә башлай тыңлаған кешенең. Мына шуның өсөн кәрәк ул. Хәҙер өсөнсө көндө бөтөнләй яҙып тормайҙар. Кемдер бала исем ҡушырға бир. Ҡыҫҡартыу, мына ҡыҫҡартыу вариантта әйттем бит. Шунда уҡ бер һөйләм генә килә лә, батманды таҙартҡансы ялай ҙа өйгә ингән. Йә, ниндәй исем ҡуштың тип һораған унан айыу. Хәҙер һеҙ мин әйтмәһәм дә, хатта һөйләүсе әйтмәһә лә, кеше уйлай бит инде, был или бәләкәс тип ҡушты, или һуңғыһы тип ҡушты. Ә мында әкиәттә кинйә тип ҡушҡан, бит. Кинйә тип ҡушты, бөттө тигәнһе, или бөттө тип ҡушырға мөмкин, кем белә инде. Ниндәй исем булһа ла ярай. Иң мөһиме, ул мәғәнәһе ошолай булырға тейеш. Мына ошондай теге развитие событий тип атала инде. Ошо эш хәрәкәттең ошо үҫеүен күрһәтеү ҙә нитә. Ҡыҙыҡ бара инде. Мына шулай, хәҙер һеҙ белдегеҙ, ниндәй һөйләмдәр менән әкиәттә геройҙарҙы һөйләтергә була икән. Беҙҙең дәресебеҙҙең ваҡытта шулай тиҙ генә үтеп китте, бит. Хәҙер һеҙгә мин өлгөрһәм, мин быйылғы йылда мына һуңғы дәрес, мин өлгөргәнсә генә һеҙҙе ҡотлап китәйем. 2021 йыл менән, яңы йыл менән һеҙҙе ихлас күңелдән ҡайнар ҡотлайым, бит. Һеҙгә әкиәти матур йыл, ижади йыл теләйем. Матур-матур әкиәттәр яҙығыҙ. Киләһе йылдың беренсе дәресе 8 ғинварҙа була. Ул дәрестә беҙ ана шул нейҙе, конкурсҡа ниндәй эштәр килә, исемдәрен атамай ғына, шул эштәр тураһында, ул эштәрҙә ниндәйҙер әҙерәк кенә төҙәтергә булалар бәлки, мына шундай тикшереү тип атала инде. Һығымталар яһау, ҡайҙа нимәгә иғтибар итергә, ана шуларҙы үтербеҙ, яраймы? Әгәр ҙә теләһәгеҙ, шул килгән эштәрҙе оҡшатмаһағыҙ инде, алырһығыҙ, яңынан төҙәтеп яҙып бирерһегеҙ. Әммә эштәрҙе хәҙер үк ебәрә башлағыҙ, каникулда яҙығыҙ, күп итеп. Һеҙгә мин уңыштар теләйем. Әгәр һүнеп ҡуйһа, ғәфү итегеҙ инде. Һау булып тороғоҙ, яраймы? Мына әле өлгөргән тиклем күрһәтәм. Беҙ мына хәҙер тағы ла бер ҡыҙыҡ була инде, был диалог тип атала барыбер. Шул нейҙең һөйләшеүе инде геройҙарҙың. Ҡайҙа булды икән ул? Ҡайҙа, мына унда шикелле. Мин һеҙгә Фәрзәнә Аҡбулатованың бер әкиәтен тыңлатайым тигәйнем. Мына Аҡ тауыҡтың себеше тигән әкиәт. Тыңлағыҙ әле. Иң көслө ҡуян. Ой, яңылыш китте. Мына ошо. Мына ошолар бөтәһе лә сайтта бар. Аҡ тауыҡтың себеше ҡайҙа булған? Фәрзәнә Аҡбулатова. Тыңлағыҙ. Йәшәгән матур бер йәш аҡ тауыҡ. Ул һәр саҡ биләнеп, төҙәнеп кенә йөрөргә яратҡан. Башҡа тауыҡтар шикелле эш эшләргә кәрәк дип тә борсолмаған. Бына күрәһегеҙме, мин ниндәй ҡупшаҡ. Тик бүтәндәр янынан эре генә үтеп китер булған. Һауалы, тәкәббер тауыҡ ҡустары ла юҡ икән. Берҙән-бер көндө уны шулай япа-яңғыҙ йәшәү ялҡытҡан.
Ана башка тавыктар күп итеп себеш батып сыгарган. Кут. Бөтәһе лә татылдар. Миңа лә себеш сыгарырга кирәк. Кут. Бана нимәгә бирдем был өҙөктөй бит. Мына кот дигән ана шундай тавыктың һөйләшүҙәре, кикерикүк, әтәстек. Мына ошоларҙы ла һеҙ диалогка, хайуандар тураһындағы диалогка ҡуша алаһығыҙ. Мына хайуандар тураһындағы әкиәттә ни өсөн күп һөйләшәләр? Мин шуны әйтер инем. Сөнки хайуандар мына шул уйланы, шулай тип уйланы, шулай тип әйтергә уйланы, тип әйтеп булмай. Беҙ хайуандарҙың уйлаймы, уйламаймы икәнен белмәйбеҙ, бит. Шуның өсөн шулай тип әйтелә. Мына хәҙер ошо теге әкиәтте таңала тыңлайбыҙ. Беҙҙең әле осрашыуҙа ошо әкиәттең авторы ла бар. Фәрзәнә Аҡбулатова, мына мин күреп торам инде. Һаумы, Фәрзәнә.